Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа еидызкыло еиҿкаара хаданы иҟоу Аԥсуа Федерациа шықәсыла рацәак шахымҵуагьы ихадароу азҵаарақәа рымҩақәҵараҿы иалшахьоу маҷӡам. Урҭқәа ртәы ҳзеиҭеиҳәеит иахьа ҳдырраҭара иалахәу Аԥсуа Федерациа анапхгаҩы Аҭанур Аҟәысба иареи ҳареи ҳаиҿцәажәараҿы. Аҭанур, аҵыхәтәантәи аамҭазы аибабарақәа уадаҩханы иҟоуп, шәуаажәлари шәареи аус шԥеицыжәуеи абри аҵыхәтәантәи шықәсыки бжаки рыҩныҵҟа? Аҿкы ачымазаҩра адунеи иахаҵәан иаан, уи Ҭырқәтәылагьы хыԥхьаӡарала даара ирацәаны ауааԥсыра ичмазаҩхеит азын, ҳаргьы ҳхеидкылақәа рҿы имҩаԥаҳгоз апрограммқәа аԥхьа аанаҳкылеит, избан акәзар, аҿкы ачымазаҩра ауаа ирхаҵәан иаан, шықәсык иааиҳаны иаркын иаан ҳхеидкылақәа. Аԥсуаа рыҩныҵҟа, нас аԥсуаа имаҷыҩӡам Ҭырқәтәыла, рыҩныҵҟа ичмазаҩхаз рацәаҩума, абри ачымазара иаргәаҟыз рацәаҩума? Ирацәоуп, нас, иахьабалак еиԥш, Ҭырқәтәылагьы ари аԥырхага ду ҳанаҭеит, ажәлар изегьы ишрынаҭаз еиԥш, аԥсуаагьы еиҳаран иҳанаҭеит. Иаҳцәыԥсқәаз ҳаиҩызцәа ҟалеит, ҳзаҟацәа ҟалеит, рыԥсаҭа лашахеит, рҭыԥ џьанаҭхааит, ачымазаҩра абзоурала иԥсқәаз. Уара угәы ишԥаанаго, ас ирацәахар аԥсуаа, нас реизгара, реизара, рҵасқәа рымҩаԥгара уадаҩхома? Уи аԥсуаа ҳамацара ҳзыҳәан ишәарҭоу акы акәӡам, ажәлар зегьы рзын ишәарҭоуп. Избан акәзар, ари ачымазаҩра бзоурала ҿыц-ҿыцны ҵасқәа цәырҵуа иалагеит, иара иаҭныҵыз, иара иаанагаз ахымҩаԥгашьақәагьы цәырҵуа иалагеит. Уи, аха аригьы анҵәалак ашьшьаҳәа уи ма ианҵәашт, ма иашьцылашт, ауаажәлар аригьы иақәныҟәан, аригьы иашьцылан, аригьы иавагыланы имҩаԥыргашт ҳәа сгәаанагара ауп сара. Иаанҵәаӡам ари ачымазаҩра, ҳаанырҵәаӡам, ус схәыцуеит. Алхрақәа змаз ҳхеидкылақәа ралхрақәа мҩаԥыргеит, ҿыцны рнапхгарақәа алырхын, иахадыргылеит. Егьырҭ ана ас еидгыларақәа, еизарақәагьы усгьы аҳәынҭқар иҟашәымҵан ҳәа аҳәара ааиҵауеит азын аҟаҵара уадаҩын, иаҳзыҟамҵаӡеит. Аха абыржәы мызкқәак раԥхьа иатит ари авакцина лаҵа аҵара ианалага аамышьҭахь маҷк идыркәадауа иалагеит апҟақәа. Ҳаргьы убри инақәыршәаны ҳхеидкылақәа иаанхаз ралхрақәа ҟарҵеит. Егьысалагьы хәыҷы-хәыҷлагьы рпрограммқәа еиҿыркаауа иалагеит. Иарбан хеидкылақәоу алхрақәа ахьымҩаԥысқәоз, иаҳзеиҭауҳәар? Сакариатәи ҳхеидкылаҿын алхра мҩаԥысит, Каиалартәи ҳхеидкылаҿын имҩаԥысит. Дарер иаҟоу ҳхеидкылаҿын имҩаԥысит. Инегьөлтәи ҳхеидкылаҿын имҩаԥысит, Бурсатәи ҳхеидкылаҿын, Ескишехиртәи ҳхеидкылаҿын. Адана иаҟоу, Туфанбеили иаҟоу ҳхеидкылаҿын. Егьи абарҭ идырҿыцит. Иаҳҳәап, Сакариатәи еиҳабыс иҟарҵада рыхьӡқәа аӡәы? Иахьа уажәраанӡагь уа иахагылаз иара Сакариа ншьақәҳаргылауазгьы џьабаа ду змаз, уа иахагылаз аус дуҩы уатәи ҳцентр, ҳкультур центр иахагылоу аҟаҵаразын аџьабаа ду збаз ҳаиҩыза, ҳаишьа Орал Бгамба уа дахагылан, даҽазныкгьы дахадыргылеит, уи ҳазегьы ҳзын пату зқәу ҳаиҩыза иоуп, ҳаишьа иоуп, иџьабаа дууп. Убра дызҿу, изҿу, ҳажәлар зҿу, убри ацентргьы аҵыхәтәанӡак инаргеит, мызкқәак рҿынӡакгьы иадыртып ҳәа схәыцуеит. Апроект бзиоуп, иара асахьақәа жәбазар ҟалап, ҳашьак ицәыригеит, уигьы иара иԥа ҳаиҩызак иоуп, ҳашьа бзиак иоуп, архитектуп иара, Орал аби иԥа. Уи уа иара иперспективала ҳҵасқәа ирықәыршәаны, уамашәа иубо ҷыдала аус адуланы, уамашәа иубаша апроект цәыригеит, иара ишцәыригаз алагьы иҟарҵеит уа абызшәа азын аҭыԥқәа, абызшәа аҵаразын аҭыԥқәа ахьаауа, ауаа ахьеизаша, ахьеилатәаша, кыр ахьырфаша, нас аҿар ахьтәауа, иахьеибабауа, нас ԥацхакгьы аԥхьа ҳаргылап ҳәагьы зныгьы ҳалацәажәахьеит. Иаргьы саргьы усгьы маҷк аус адиулеит ҳәа ауп издыруа. Ԥшьӡазы иҭбааны, уас идуны проектк ала идыргылт. Ҳажәлар ирнаалауа, ҳажәлар рҵасқәа ирықәшәауа хыброуп. Дәызџьагьы ишәыжәдыруа еиԥш ус абыржәы мызкы раԥхьа алхра мҩаԥысит уаагьы Илҳам Кәаӡба ҳашьа, ҳашьа ду, абыржәранӡагь иахагылаз даҽазны далырхит. Уаагьы адгьыл аахәаны иаауп, ажәлар иаархәаз иара дара рџьабаала иаԥханы иҩны иашьҭаланы, аҳарџьа еизганы, ауаажәлар рыцхыраарала иаархәаз адгьыл аҟоуп. Уаагьы апроект бзиа аҟоуп, ҳажәлар ирнаало ари Сакариагьы Дузџьегьы, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуаа реиҳа ихьанхауа қалақьқәа роуп, ҭыԥқәа роуп. Уаалаҷхәа ртәы, ҳажәлар ирнаало ртәы аҭыԥқәа ҳауаны ҳаҟоуп. Уагьы ҿыц ҟарҵоит. Уагьы ҿыцны иҭбааны идуны, ишысҳәаз еиԥш, абызшәа аҵаразын ахәыҷқәа реизарҭа, аҿар реизарҭа, абыргцәа реизарҭа, ажәлар реилатәарақәа ахьымҩаԥырго, рчарақәа ахьаҟарҵауагьы иналагӡан абас идуны иҭбааны проектк амоуп уаагьы. Ахәаԥшцәа еилҳаркаар сҭахуп, убри ҳара нас ара акы аныҟаҳҵо, ҳәынҭқарра ҳамоуп азыҳәа, ҳәынҭқаррала иҳаргылар ауеит, иҟаҳҵар ауеит акы анеиҿаҳкаауа. Уа ишԥаҟашәҵо, убра ишәыргыло, еиҿышәкаауа акультуратә центр азыҳәан аханқәа ишәыргыло зегьы ишәыцхраауада? Аиаша ҳәатәызар, аҳәынҭқарра аганахьала дук алшара, ацхыраара ҳауӡом. Избан акәзар, ари хатәы усуп, культур усуп, ажәлар дара ирусуп азын. Аҳәынҭқар даҽакала цхыраарак аиҭар алап, аха, иаҳҳәап, Сақариатәи адгьыл аҳәынҭқар иҳаиҭеит, ақалақь аиҳабыра иҳаиҭеит. Аха еиҳарак ажәлар дара рымчала иҟалоит. Сақариатәи ус иҟалеит, Инегьөлтәи ҳхеидкыла ус уаҭахны иааҳхәеит, ажәлар рымчқәа еилаҵаны иаархәеит. Болутәи ҳхеидкыла ус иааҳхәеит, ажәлар рымчқәа еилаҵаны иаархәеит. Дузџье еиҳауп уи, акыр шықәса ҵит, аибашьра аамҭала иаахәан иаан. Истамбултәи ҳхеидкыла аҭыԥ, ҳхаҭарнакра, ҳфедерациа аҭыԥ, урҭ зегьы ҳа иаҳтәуп, ҳа иаҳхатәуп, аԥсуаа иаҳтәуп. Ҳара ари афедерациа аганахьалагьы хықәкыс иҳамоуп. Аус ахьаҳуа, ҳахьеилатәоу аҭыԥқәа ҳа иаҳхатәны, ишьаҳнаалаша ала, ҳа ҳлеишәақәа, ҳҵасқәа рыла ҳхы ахьымҩаԥаҳгаша, иаҳзааиуагьы ҳасасцәагьы ҳаԥхамшьа ртәы аҭыԥқәа рҿын иаҳҭаара зын ҳа иаҳхатәызар ҳҭахуп аиҳарак. Сара ишеилыскааз ала, афедерациа еиҿышәкааижьҭеи ауп абас иаашәхәо, шәа ишәхатәхо. Шәаналагаз уаанӡа зегьы қьырала иаҟан, сара иахьынӡаздыруа, иашаӡами? Афедерациа еиҿаҳкаанӡагь ахеидкылақәа ҳамаӡамызт. Афедерациа еиҿаҳамккәа амхьа Истамбул ҳхеидкылак аҟан, Дузџьетәи ҳхеидкыла аҟан. Уаҳа хеидкыла ҳамаӡамызт. Аԥсуа хьӡ зху, аԥсуа жәлар рыхьӡ зху. Иаҟан Кавказ хеидкылақәа, Кавказ ажәлар рхеидкылақәа ҳәа. Нас уа уи Кавказ аагьы еиҿызкааз, ҳа ҳахьаақәоу еиҳарак еиҿызкааз аԥсуаа ракәын. Аха аигәасигьы егьырҭ ауаажәларгьы неиуан, урҭгьы рхы аладырхәуан, реиҳа акультура иазку абри акәашара, аилатәарагьы убарҭ ирызку акәын. Уи нас ҳазегьы Кавказаа иаҳзеилахәу, иаҳзеиԥшьоу аҵасқәа роуп, акультуроуп. Аха Аԥсны ахы ианақәиҭха аамышьҭахь, Аԥсны азхьыԥшымра аноу аамышьҭахь, ҳаргьы даҽакала ҳхы мҩаԥаҳамгар ҟамлауа ҳҟалеит. Избан акәзар, Аԥсны ахы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп, ҳаргьы ахы иақәиҭу ҳәынҭқарк адиаспора ҳауп. Афедерациа ихадароу зҵаараны иахьатәи аамҭазы шәҿаԥхьа иқәгылои? Афедерациа хадарас иамоу раԥхьатәи хықәкыс иамаз иахьа уажәраанӡак ажәлар реидкылара, аԥсуа жәлар реидкылара, нас убас хықәкыс исыман сара, аригьы аус адаҳулеит, абри ҳажәлар, Ҭырқәтәыла иқәынхауа ажәлар рсахьа ҭгара. Иахьа уажәраанӡак ари иаҳамҵаӡеит. Ишԥауеи рсахьа? Рсахьа шԥаҭаҳгауа, заҟаҩы ҳаҟоузеи Ҭырқәтәыла ҳабанхауа? Нас заҟаҩы хаҵаны иҟоузеи, заҟаҩы ҳәсаны иҟоузеи, ҳақәлара заҟоузеи, ҳабызшәа дырра заҟоузеи, ҳаԥсадгьыл ахь ҳхәыцшьа ишԥаҟоу? Нас ҳзанааҭқәа закәызеи? Ақалақь ахь ҳаҟоума, ақыҭахь ҳаҟоума? Абарҭ изегьы иҭҵааны, аха ари ус баша ҳа ҳалакәымкәа, ари аус иазкны иҟоу анаука аганахьала, асоциологқәа рганахьала, убасгьы еиҿкааны иҳамоуп комиссиак, ари аус адаҳулан, ари ачымазаҩраҿгьы уигьы аԥхьа акит, иаҳзыҟамҵаӡеит. Абри ҭганы, нас ари академик ганахьалагьы, академик ауаагьы рхы иадырхәартә, дара рыбызшәала ишеилыркаашьала, дара рсистемқәа рыла, абри аҭҵаара системала еиҿкааны, абас уск ахыркәшара хықәкыс исыман сара. Избан акәзар, ҳапроблемқәа цқьа еилкааны агәҭа иҭаҳҵар, издыруа иадыруала аус ала агәҭа иҭарҵар, нас аӡбарагьы имариахауеит, уи азааҭгыларагьы мариахауеит. Ишәзыҟаҵеи, нас, убри аус аҿы? Еиҿкааны апрограмма ҳҵан ҳаҟан, ақалақьқәа рахь, ахеидкылақәа рахь акомиссиақәа еиҿкааны ари аус адулара ҳалагон, ачымазаҩра ҿкаҽырҵит, абжьы иахьа-жәранӡагьы ус иаангылан иаҟоуп. Ҳаԥхьа ари ушьҭа иаҟаҵатәу аусқәа реиҳа ихадоуп ҳәа игылоуп. Нас Дәызџьатәи ақалақь аҿы хаҭала ҳара аус здаҳулуаз, Дәызџьатәи ауниверситет аҿы ақәцәа аԥсуа бызшәа алитератур афакультет аартра, уи ихыркәшоуп, акгьагӡам, иааиуа ашықәса астудентцәа аанахәоит ҳәа ҳгәыӷуеит, арҵаҩцәа Ҭырқәтәыла иаҟоу ауниверситетцәа реилаӡара аиҳабыра ризин аҭахын, ҩыџьа ироуит, аӡәы адокументқәа меиқәшәаӡацт, нас арантә даҽа ҳҩызак уи уахь днеиуан иҟалеит, уи идокументқәа ҳгеит, маҷк абри аамҭа ҳцәагеит акәымзар, уигьы сынтәа иахьӡауан, убригьы иааиуа шықәса ҳалгар, нас ари ҭоурыххоит ҳәа сгәы ыҟоуп сара, избан акәзар, Аԥсны ада аҳәаанырцә атәым ҳәынҭқаррак аҿы аԥсуа бызшәала иадыртыз ауниверситет афакультет ҟаланы иаҟоуп. Нас ҳаргьы аԥсышәала Ҭырқәтәыла иаҟоу аԥсуаа рыбызшәа, рлитература рҭызҵаашьа, уа иахьӡаз, иаԥхьаз, аҵара ду змоу ауаажәлар ҳауоит. Абас ахықәкқәа ҳамоуп, раԥхьатәиқәа ҩба ҳҳәауазар, абарҭ ҳҳәар алшауеит. Аԥсуа Федерациа шаҟа культуратә хеидкыла алои? 17 хеидкыла алоуп абыржәы, даҽа ҩыџьара аус адаҳулауан, иаҳзахьымыгӡаӡеит. Ҟаисар ақалақь ахь иаҟоу ҳашьцәа уа рхеидкылак, нас абрахь Мрагыла, Мраҭашәарҭа аганахь иаҟоу рзын абри Адана иаҟоуп, Измир, Мула, убри абри абжьараҿы иаҟақәоу аԥсуаа ахьнеишьа, иахьеидгылаша. Уаагьы абри ҩба, нас ақыҭақәа рышьхахьы, ақыҭақәа рахь ахеидкылақәа ҳаргылар ҳҭахуп. Қыҭацыԥхьаӡа ирымазар уаатәи рҭоурых зыхьчаша, рыдгьылқәа, рыбызшәа, рқьабз, рҵасқәа, ҳабдуцәа ақыҭақәа рҿы рнышәынҭрақәа змырӡша, уаатәи ажәытәтәи аҭоурых зыхьчаша ахеидкылақәа, усгьы ақыҭақәа рҿы ҳажәлар ыҟоуп, убарҭ иахьнеиуа, иахьеилаҭақәа, абри хықәкыс иҳамоуп. Уи уажәы Каисари Адана рганахь инхо ашәуаа роуп, абазақәа ззырҳәо роуп. Урҭгьы Аԥсуа Федерациахь иалалома? Иалоуп, иалоуп, иҳалоуп. Ҳара уи ашәуа, аԥсуа, ашьхаруа ҳәа ус неилых-еилых ҳамаӡам, ҳа зегь жәлак ҳауп. Са снапхгараҿынгьы уахь иеиуақәа ҳаҩызцәа ауп. Са самԥхьатәи афедерациа аиҳабгьы дашәуан. Уаҵәгьы иалшауеит, уцтәыла аӡәы са сықәгылоит, са исҭахуп аиҳабыра иҳәар, уи иалхрагьы алшауеит. Ҳа ҳҿын ус еилых ҳамаӡам, ҳа зегьы ҳаидгыланы ҳмилаҭ еиқәырхара, ҳлеишәа еиқәырхароуп. Сызҵааз егьырҭ Кавказтәи ахеидкылақәагьы ами, уахь рхы дмырхакәан аԥсуахь иалоума ҳәа уи азыҳәан. Нас уахь иалақәагьы уа иазааигәоугьы ицауа, урҭгьы ҳашьцәа роуп, уаатәи Кавказтәи ахеидкылақәагьы ҳаиҳәатәуп, урҭгьы хазны џьоукы иртәӡам, аха ишысҳәаз еиԥш, ҳара аԥсуаа рыхьӡала Кавказ агеографиа ахьӡуп. Агеографиа ахьӡала амилаҭ реиҿкаара уадаҩуп. Мраҭашәаратәи ажәлар уҳәар иаҵанакуа рацәоуп, мрагыларатәи ажәлар уҳәар ирацәоуп, Кавказаа уҳәар, Аҟарачаигьы даҵанакуеит, Адагестангьы даҵанакуеит, ақырҭгьы даҵанакуеит, аҭырқәа игангьы аҵанакуеит. Убарҭ зегьы ҳа ҳкавказаа ауп. Кавказ хеидкыла ануҳәалак, изегьы аҵанакуеит, убарҭ изегьы нас ҳашьцәа роуп, адыгаа ракәзааит. Егьырҭ уа Кавказ, нахыс Кавказ иқәынхо ажәлар, ачечанқәа ракәзааит, ауааԥсаа ракәзааит. Аха ҳара ҳа ҳахьӡалагьы аҳәынҭқаргьы ҳамоуп, убарҭгьы рыхьӡалагьы урҭгьы аҳәынҭқарқәа рымоуп. Са аҳәара ҟасҵауеит, исҳәауеит, адыгаа ҳәа еиҿыркаарноуп. Кавказаа ҳазегьы иаҳзеиԥшны иаҳтәу акоуп. Адыг хеидкылақәа, мамзаргьы, иаҟоуп ус ачерқьез хеидкылақәа ҳәа зыхьӡқәа ус иаҟақәоу аҟоуп. Аха зегь аҵанакуеит. Аха Кавказ ҳәа еиҿкааны иаҟоуп, нас урҭгьы Ҳа иҳашьцәоуп, ихазӡам уаагьы ицақәоу ауп, аха ҳа хазны аԥсуа, иаҳҳәап, ҳара Туфанбеилиа ҳхеидкыла ахьӡ Туфанбеилиа Абаза хеидкылоуп. Егьырҭ абхазуп, аӡәы аԥсуоуп, уи ҳа ҳҿын проблема амаӡам. Нас урҭ дареи шәареи егьырҭ Кавказ хылҵшьҭрақәа рхеидкылақәеи шәареи ус шԥеицыжәуеи? Еицаҳурноуп, еицаҳурноуп, аиаша ҳәатәызар, аха џьара-џьара ҳахьеиқәшәақәо ауп, џьара-џьара ҳахьымеиқәшәақәо ауп. Избан акәзар, сара ари есқьынагьы исҳәоит, ҳара Аԥсны аҳәынҭқар адиаспора ҳауп. Аԥсуаа рыда иаҟоу егьырҭ ҳашьцәа зегьы Урыстәылатәи Афедерациа адиаспора роуп. Официално уанахәаԥшлак, усоуп. Сара сзықәшәауа, сзықәныҟәауа азакон акәзааит, исҳәауа сыжәақәа ракәзааит, Аԥсни аԥсуаа ирызкны сазхәыцны исҳәарноуп, усала имҩаԥызгарноуп. Џьара-џьарагьы иаҟасҵауагьы убри иақәыршәаны иҟасҵарноуп схымҩаԥгашьа. Избан акәзар, сара ара ҳәынҭқарк сымоуп, уи аҳәынҭқар аҭагылазаашьа ауп. Адунеи жәларыбжьаратәи имҩаԥнагауа политикак ауп. Жәларыбжьаратәи аҳәынҭқарқәа рыбжьараҿы ҭыԥк амоуп. Убри аҭыԥ иақәыршәаны убарҭ ҷыдала ҳазааҭгыланы иаҳҳәауама, иҟаҳҵауама, хәынтә ҳазхәыцны, жәантә ишәаны, изаны иҟаҳҵауеит. Уи азын маҷк џьара-џьара урҭ реиҳа иҭынчны рхы ахьымҩаԥыргақәо, алшарақәа ахьроуқәо ҟалоит, ҳара ианаҳмамуа ҟалоит. Дара ирҭаху ианырҳәашьа ауп, уи ҳа иаҳҳәар ианаҟамлауа ҟалауеит. Абас иаақәоу, аха арҭ иаанагаӡам, ҳа ҳаилыҵуп, ҳхазуп ҳәа. Мамоу, ҳа жәларык ҳаиуоуп ҳазегьы нас. Аха доусы иаԥхьа иҩнашәлыԥхьа еиҿикаауеит ҳәа даҿуп, ҳаргьы ҳаҩнашәлыԥхьа ҳрыцқьауеит, уа еиҿаҳкаауеит, егьырҭ ҳанырҭаху раанда ҳаҟоуп. Ишаҳҳәаз еиԥш, Аԥсни ҳажәлари ирԥырхагамхаша аусқәа рҿы раанда ҳаҟоуп. Егьырҭын ҳахәаԥшуеит, ҳахәарҭазар ҳадгылауеит. Ажәлар уаҟа иаламӡырц азыҳәан афедерациаҿы аусқәа сеиҿышәкаауеи абри? Раԥхьа ҳҽеидаҳкыларц ҳаҿуп. Избан акәзар, 10-ҩык аԥсуаа ахьаҟоуп ахьырҳәауа ҳамаашьакәа ҳцауеит. Иҭаҳҵаауеит, иӡқәаз ауп, иӡқәазгьы ҳрықәшәоит. Иаԥсуоуп, аха иӡит, ишаԥсуоу еилукаауеит, аха иӡит, рыбызшәа дырӡит, рлеишәа дырӡит, рҵасқәа дырӡит. Маҷк еиқәырханы иаҟазар, аус рыдаҳулауеит, ацхыраара раҳҭауеит, иҳалаҳҵауеит. Нас ҳаилатәарақәа, ҳкультура аганахьала, ҳҵасқәа рганахьала имҩаԥаҳгауа аиҿкаарақәа рҿы, аорганизациақәа рҿы ааԥхьара раҳҭауеит, нас цхыраарак иахьрымаҭәахәу ҳрыцхраауеит, ахеидкыла еиҿкаатәызар еиҿаҳкаауеит, нас уа ҳара ҳҟазҵаз ҳҵасқәа, ҳлеишәақәа дҳардыруа, уи ус иашьа иалоуп азын ашьшьаҳәа дааиуа, дазааҭгылауа далагауеит, хәыҷы-хәыҷлагьы иара ихылҵышьҭра ижәлар еиликаартә дҟалауеит, аха реиҳа иуадаҩу ари арҭ зегьы ҳаиҿызкаауаз аԥсшәа акәын. Аԥсшәа ныӡлак аамышьҭахь ауп зегьы анаҟалаша. Уи ҳаныӡшьа убасҟантәи иаҽноуп азын. Абри маҷк абызшәа ҷыдала ҳазааҭгылар ҳҭахуп, аха иалшаӡом уигьы, даҽа асистемқәа аҭахуп. Аԥсуаа арахь рҭоурых ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра азы азҵаара аӡбара азыҳәан афедерациа иалшои, Ҭанур? Акымзарак алшаӡом. Афедерациа алшара амаӡам, иалнаршар аҭаххаргьы амацара акымзарак азааӡаӡам, аиаша ҳәатәуп. Избан акәзар, аҳәынҭқар ус программк амаӡам. Аратәи аҳәынҭқар, иацы ара салацәажәахьеит уи, аҳәынҭқар шәа шәақәшәахьама адиаспора ишаагатәу, ианааугалак ирзуушьа, иабауртәаша, иаагатәу дзықәԥада ҳәа абас программк еиҿкааны, хәышықәсатәи, 10 шықәсатәи, 15 шықәсатәи ҳәа инеины, са исыздырӡом, ара са исзымдыруазар, саргьы адиаспораҿы аӡәгьы исзеиҳәаӡом шәца ҳәа. Иаҳҳәап, ҳҳәынҭқарраҿы убас еиҿкаахар, Ҵабал адгьылқәа ҭацәуп араҟа. Ҵабалынтәи иқәцаз ирацәаҩны Ҭырқәтәыла инхоит. Аҳәынҭқарреи шәареи, уатәи нас афедерациа, акультуратә хеидкылақәа шәеиқәышаҳаҭны убыс ишәыӡбар, ара адгьылқәа иахьҭацәу иааганы индырхо, аара зҭаху амала, аара зҭаху ааганы индырхо, убыс акы аиҿкаара алымшаӡо? Адгьыл уахьгьы ирымоуп. Ирымоуп, аха аара зҭахқәа ами, ус акы еиҿукаалар? Амацара адгьыл ала иҟалаӡом. Нас ишԥаҟаҵатәу? Ишԥаҟаҵатәу? Иаагатәу, иҳамаҭәахәу раԥхьа аҳәынҭқар проектк анаҵашьҭуа. Раԥхьа иаҭахума адиаспора арахь иаар, ирҭахума, уи еилдыргарноуп. Хымԥада, ииашаны ирҭахума, ирҭахымма? Ирҭахызар, иаҳҭахызар, уи иаҭахуп, изегьы еилкаау акоуп. Уа иаҟақәоу абри раԥхьа сажәа саналагоз ишәасымҳәази, рыҭҵаара, рхәыцшьа, рсоциологиа закәызеи? Ари иаҵанакуа азҵаарақәа рацәоуп. Рдинхаҵараҿынтә инадкыланы, 160 шықәса раахижьҭеи даҽа ҳәынҭқарк аҿынтә рхымҩаԥгашьа шаҟалаз, абри социологианы уазааҭгыланы, ара дааганы ухәы дшаурхәаша, ари ас проект иаҟаӡам. Иаҳҳәап, ара данаалак, ара иаақәаз, аиаша сҳәозар, ара иаақәаз дара рхала иаақәаз роуп. Аҳәынҭқар еиҿнакааны, проектк ақәыршьаны иааганы, ара уи иаҟарҵаз апроект ала идыртәақәаз ракәӡам. Аҳәынҭқар, хымԥада, ари уск адуланы, проект цәырганы изықәныҟәаша мҩак ҟарҵар, ҳаргьы иҳазҵаар, нас уи ус акаҿын ҳаргьы азҵаара ҳамаҭәахәхоит, ишԥеиҿкаатәу ҳәа. Хымԥада, ҳаргьы ҳацныҟәап. Аха иаҳҳәап, Ҵабал шәца, адгьыл шәҳәеит. Ус мамоу, Ус иаҳҳәап, ҿырԥшыгас иаҳҳәап. Адгьылқәа шьҭоуп ҳәа инаалеит, сазҵаашт, илазҵауазеи уа иааӡауазеи ҳәа дсазҵаашт. Са исыздырӡом илеиҵаша. Ара иамаҭәахәуп ақыҭанхамҩа аминистрра алшара амаҭәахәуп. Нас сымхы ласҵеит, аџьықәреи ласҵеит, ача ласҵеит, аха акыр скалеин иԥхасҭахеит. Аҳәынҭқар шԥасыдгылуа ҳәа дсазҵаашт, са исыздырӡом, арагь издыруа аӡәгьы симықәшәаӡеит. Иаҳҳәап, иҭысхит, суҭралыхит, сырхит, сымхы сырхит, иабасҭиуеи иҳәеит. Излазгауеи иҳәеит. Исҭиит, ишаасҵауаз, сымхы шысчаӷәуаз, трактор амаруга амҵит, иԥҽит, иабацырҟаҵауа? Адизель сызҭауада, иабантәаазгауа? Абарҭ убри амхаҿынтә бахьалацәажәоз азыноуп иззысҳәо. Уи егьи даашт, схәыҷы ашкол ахь дсышьҭышт, ашкол аҿы иаҟаиҵозеи иҳәар, сычмазаҩхар сабацауеи иҳәар. Нас аԥсра соуеит, ара сзаҟача ауп, Ҭырқәтәыла, Сириа, анахь сымцар амлауа сықәхар, сыԥсыр сабаржьуеи иҳәар, сышԥаржьуеи иҳәар, арҭ иӡбома ара? Иӡбаӡам. Иӡбазароуп, иӡбазароуп. Иахьыӡбам азын, ахынҳәра заҳҳәауа уи ҳәарадамзар, жәамзар, уаҳа акымзар акы аҵакы амаӡам, асҟа амаӡам. Аԥсуа бызшәа ззымдыруа Ҭырқәтәыла еиҳа-еиҳа рхыԥхьаӡара маҷхара иаҿуп. Ус, нас аԥсуаа ирлахьынҵахои аԥсшәа? Нас уи имаҷхоит, иҟалаӡом аԥсшәа ҳәа сҳәар азин сымоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ирацәаҩӡаны ашәышьҭахь иааиуа аԥсшәа рыздырӡом. Ирыздырӡом. Ирлахьынҵахои аԥсуаа, уара угәы ишԥаанаго? Иа, уи сара есқьынагьы салацәажәоит, ҳагәы кыдызхуа гәырҩоуп ҳҳәар иашоуп. Избан акәзар, аӡәы дышхәыц, ихәыҷра, иеизҳара, иԥхыӡқәа изегьы ԥсышәала ибаны, дахьаҟоу иҩнагәараҭаҿын, иҩызцәа зегьы ԥсышәала ицәажәауа, ԥсышәала дыхәмаруа, ԥсышәала аԥхыӡ зхибауа, игәыла, иҩызцәа, иеиҳабцәа, иҩнаҿын иаҟоу иабду, ианду зегьы ԥсышәала иацәажәаны, ԥсышәала ихәыцны, аԥсуара мҩаԥганы иааӡаз аӡәы ихәыҷы ихатәы бызшәа дзымцәажәауа данибалак, ихәыцшьа шазхәыц, сара убас саҟоуп. Ари ишԥаҟаҳҵауеи, ишԥаҟаҵатәу? Уаҳа иаҳзеиҿкааӡам ари. Аратәи аҳәынҭқар уахьала еиӷьуп, уахьала амч рымоуп, абызшәа алитература рымоуп, аҩра, арҵара, ишаҟаҵатәу сыздырӡом, аха Акультуратә хеидкылақәа рҿы рхдырра шьҭыхны абызшәа аныӡ зегь шыӡуа, абызшәа рзымдыруазар шамуагьы уала акала знеишьа амаӡами? Уа, нас убри иаҟаҳҵо, ахәыҷгьы ахьаҟаҳҵо, аиаша ҳәаҭызар, уи иашаны ишәҳәеит. Ахеидкылақәа рҿы, нас Урыстәыла рҵаҩқәак агьы инеины, убарҭ рыбзоурыла анбанк агьы ирҵауеит. Егьи уигьы мчыбжьык ала сааҭк, ҩ-сааҭк рылагьы егьаҭныҵӡом. Ара аҳәынҭқарраҿы программк еиҿкааны, ара иааганы, абас, хымз, ԥшьымз, ҩымз аԥхын дара уаатәи ашколқәа анахиоулак аамышьҭахь ара иааганы, ара амшын иҭалауа, ашьапылампыл иасуа, нас абызшәа рҵауа, ақыҭақәа рахьгьы ицауа, абас, абас иаҳҳәап, есышықәса 40-ҩык идҳарҵар, уигьы, урҭгьы убра ианнеилак, убри аус адырулагьы, аха арагьы уи маҷк, дук иныҟәыргаӡом аԥсшәа ҿар, са сахьынаԥшуа, урҭгьы ирдыруеит, аха иныҟәыргаӡом, иныҟәыргартә иҟаҵатәуп абызшәа. Мамзар абызшәада ҳа ҳаиқәзыршәо акгьы ыҟаӡам, уи ҳабызшәа ҳмырӡырноуп. Уара уқыҭа иарбану, насгьы уа аԥсуаа рацәаҩны уажәы инхома, иҭыҵны имцацкәа уа иҟоума, насгьы аԥсышәала ицәажәома? Иаҟоуп, дари иара Ҳасанбеи ҳәа иашьҭоуп са сқыҭа. Ҳасанбеи Дмаршанын, қыҭа ихьӡ ахырҵаз, зыхьӡ зху, сқыҭаҿын 39 жәла нхауеит, абыржәгьы иаҟоуп ажәлар нхауеит, амацара зегьы ԥсуаны, ԥсуа қыҭоуп, аха иланхауеи зегьы иԥсуаӡам, аԥсуаа рацәоуп, уа инхауа дара рҭыԥқәа ахьеилатәоу, рыԥсуара ахьымҩаԥыргауа, ҵасқәа ахьымҩаԥыргауа, абызшәа иахьмыӡыз, иахьцәажәауа, ҳаихатәны, деирхатәны аԥсуа хеидкыла ахьрымоу, Ҭырқәтәылатәи ақыҭа дуқәа иреиуоуп аԥсуа жәлар рҵасқәа ахьымҩаԥысуа ақыҭа абзиақәа иреиуоуп. Маҷк салаҽхәап сқыҭа. Шәара аԥсшәа шәдырҵеит, ибзианы аԥсшәа шәҵеит шәара. Шәнеҩс иааиуа рыԥсшәа зыԥсыҽхеи, абас ирласны изеиԥҟьеи, аԥсшәа ззымдыруеи издыруеи ҳәа изаҟалеи абас ирласны? Уи апроблемқәа ацуп. Избан акәзар, ателевизиа дцәырҵит, ателевизиа ҩныцыԥхьаӡа иҩналеит, уаанӡак ҳа ҳанхәыҷыз егьи ҳанахьӡауаз, ателевизиа уаҟара иахьабалак иҟаӡамызт. Нас уи аамышьҭахь аҵарақәа реиҳа ирыцлауа иалагеит, ашколқәа рахь аныҟәара, ақалақьқәа рахь ицауа иалагеит, уи аамышьҭахь аусура анахь-арахь иахнагауа иалагеит, реиҳа ақыҭақәа рҿы иаҟан ажәытәан ажәлар, ауҭра лыҵ амхқәа дырхуан, амхы ларҵауан, араса рыхәшьауан. Уаатәи ааигәа-сигәа иаҟоу ашколқәа рахь ицауан, маҷк реиҳа ихьчаны иаҟан. Нас аекономиа аҽарыҭбаацыԥхьаӡа ақалақьқәа рахь еихеит, аекономиа ҭбаауа иалагеит. Уи иаанагаз, иаҭныҵыз даҽа ҵасқәак ааит, даҽа культурак ааит, ари аглобализм зырҳәауа ҳԥырхагахауа иалагеит, интернет цәырҵит, атехнологиа иацнаҵеит, егьи абарҭ зегьы рҿын, акымзарак аҿын аԥсуара аҟаӡам. Абжьы ҳа зегьы ателефон аҳкуп, аԥсуара, аԥсышәа аҟаӡам, аԥсуара анӡам, ателевизиа ианӡам, ажурнал ианӡам, аԥсҭазаара уи аҵасқәа рыла имҩаԥысӡом азын, ашьшьа-шьшьаҳәа уи абызшәахьы еихеит, убри иабзоурылоуп ҳабызшәа ҳахашҭра. Позитиву акала ҳаркәшап. Сара исҭаху, исҳәар исҭаху акоуп, ашәышықәсақәа аҭоурых шәанахәаԥшлак, ашәышықәсақәа раахижьҭеи абри абиԥарақәа шәырхәыц иааз, аӡәымзар аӡәы зқәымшәаз акы ҳақәшәеит ҳара. Ахақәиҭра ҳауит, аҳәынҭқар ҳауит ҳаманы, аҳәынҭқар аҳаурагьы шьаҟәаҵ, ахьӡ-хьыԥшымрагьы ҳауит ахақәиҭра аамышьҭахь. Иахьа абри ҳхы иаҳзаҳмырхәар, ҳажәлар абри ала иаҳзымеиқәырхар, абри аҳәынҭқар ҳажәлар реидкылара, насгьы ҳԥеиԥш чааназыҳәан иҟаҵатәу аусқәа ҟамҵакәа, абас баша аусқәа ҳрылацәажәауа, аӡы ҳҭахысуа ҳақәлар, уаҵәы са сацәшәауеит, аҭоурых ианнаҵашт, абри иахьатәи аамҭақәагьы ианнаҵуаны иҟоуп, ианызҵақәогьы ыҟоуп уажәы иахьатәи анекдотқәа. Абас 200 шықәса, 300 шықәса, 200 шықәса, 300 шықәса раамышьҭахь џьоукы ҳахьӡ ицәгьаны ималацәажәароуп, сара гәырҩас сымоуп. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсуа Федерациа анапхгара рҿаԥхьа иқәгылоу, уаҟа инхо аԥсуаа реидкылара азҵаара қәҿиарала инарыгӡоит уҳәар алшоит. Амала, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадареи дареи русеицура амҽхак иҵегь иҭбаахар алҵшәақәа еиӷьхоит. Уи адагьы ԥсыхәа ыҟаӡам ҳауаажәлар ишаԥсуа рхамышҭкәа атәым дгьыл аҿы еиқәхарц азы.